a tau pepa mea matalo na winga ia o le tupena le ngata ia tuper tātua tunu ia i se lau tāla o le whamai cash money se lau tāla le tau o le alofa le ufa atau ia e tātou ia ona o le tele lava o suinga le o ia i tātou le nei vai tau ia ua kako se e lava le pepa mea maka ai ngalo ai ia le amtanga o le kaingamu masai sai ia o le ai o se ele tise le sa amata ia ona amata mai foi ia le vaenga na pe ona i upol pese pa mai o upol pese ia o tata to ia le le se moli sa ka sa vali sa le ska ka avale ale o nei time ia nga ua e susu ia e mai ngai ka avale vo ile a mai pepa mea mata ia fa mai le sko inga ia e pule lava lo mkua ia i le kama lo mkua ia ila na ia tu mala na ia anga ia po la na ia lava vaenga o le ai foi ia pol pepa mea maka ia po ka inga mo masai sai ia po ole la i lalo e ling se vai ia o vai nga na le lo tupu ia itato ia itato tele tu ofisili po le ale mafu anga ia va medisi me mai le si vai nga wakalela va la i lalo wakalela va masai sai ia lalo ka lo fi vai wakalela va ia ile tulang ka fia se e lava ngi se e vai vo ile mangi ka avale vo ile ia e malulu ton ele se kinga inge ke kaula ia i le hanga le awala ia pe ke savali le asa le la ia e paul tu langa sili ona tawe tato ia afel na ua mawala pepa mea mata a ol nai ato lo fia ia le alme o ia na tu langa ia ol nai mawal fia ai a fail nai mawal pepa mea mata ia so uma ai le mawal fia lo na winga se sele vai nga nalo e ai pa medis ko inga e se sele o kinga ke kangele nei fo ia vai nga le wauli ia ona o le sanga tapi fo ile o fosi ia le alu ia pepa mea mata ai le ia le loto ia le ia le mafau fo ile ia i mele o lo fai ia lo no winga ia e te savali ma e falongolongo la vai tu langa fo ile ia e tau ona e ia mai se ia tato mol fia o tato ale fia ia ele se winga ne me ma tatou te maua pe ale se fia ai a fai o le tatou te ia i le o langa mativa ia e kau fa so le lengi e kasi foi le ina ia tasi le lengi ai fai le sua e lengi ko fisi ma le ai nga le maul fia mal sa utonga ai a fai o le tatou te tu langa na o le maua mea ia matele ia tu pe tatou te maua mali oa ai le maua se fia lo winga le sia nga na tu langa tatou te iai ia ai o nai tata nuanga i mea o tupu i tono le tātua tunua mai se ia tātua ue lea lava i amata mai lava lea sa ia i sa mo leo langa mativa ia fa mai pe mativa ia ele maua ia ni tātua mea a o lai tātua te moe fia ai leanga ia le tātua maua o le oa ia ai o na ia e te moe ma e ala fo i le polonga ia e kele o maua se file mo ma le fia ai o leo o lo ia le tulanga fo ile ia ele ia fo le mafau la to ia ono tele mau vai ngai ta vivili ma fau ngal to tele fa mai le ia le sui nga we te mana o tele nei vai tau ia ona ele mau ai fo il fia ma le mau ai lo sa tonga fa talo fa tu sunga ia televisa sua le mfa le mafuta mai ia o levi ente mukisa le mo le aka mai le fil nei ia wo fo nga mai le aka levi ia ile tato tatenuanga ia email o tupu ia tato i samo nei ia mai se ia o le sunga Juliana maunga fatalo fatu ia Jolene ia le lo fatalo fa malo menga luelo fatu mana epoka la make up place fa tele ma futa mai ia Jolene ia mai se foi ia o le tato watu no ia le wa ia tato ia il neiva yaso o le anapongi maltalo mana tua le wa matalia le tato wa vaenga na ia ile tulai ono le tai au se pa ile tulai sfulu malu ile wa uli le ana pongi matatalo ile fosia o pa fa kere fi anga pongi ile si vaenga foi le ka o le anga pongi fa mai e ka ika ilo ka mai ku mawe e pe e fa fenga ta ia ona ana pongi ona e ola ia ile tau mafa ma pe e mo ile tau mafa ia a o ngare ile ska anga pe foi ile ia ole a le se fa mo no winga ia mana ia fo ia tato ana pongi ma tato talo tato malo le lo wa fa ta wa ina fo ile nei vai yaso mal nei masina ia ile tato wa fa mai ina ia tato so ani fo ina ia tato ainga ia o tato wa tunu o lo wa mafatia ma pangatia fo ia tunu e maul tu lang lo ia fa mai ia mai se
ia o le whaamuamuaina o tātou lo tātou puipuinga mo lo tātou saonga le mu ia ele a whaina nei tinama nei tamā matua te loa ia ua matua fo le soifua lātou ia e tā ua lava i tino ia o na whawhanga te lo taimi mo o mia lava tau mawhtanga ia e whaamalosi fo tino o tātou la le malolosi ka tātou tupulanga ia pe o mātou nei ia o lea lava ia o lo o mawal malosi tino ia tā ua vaenga na whaile anga pongi ia marjitalo foi ia mai se soani ia te oe ia ile nei vai tau ina ia awane ia o mai le covid ia Samoa ia pe Samoa i puipuinga ma le alofa foi ia o le tātou watua ia ile nei foi vai tau fa le tonu le o ia nei le tātou lalangi ia ile tātou covid ia tātou toi foi tātou musika ia to vai foi le tātou pokalame ia le ua tātou a se mai le tula ele ua kuata le tula fai ona minute luas fol matolu le o ile tātou teimi ia i nei sa mo te lo le si vaenga na fa to a malama ia ele i tai le fo il tai mi wai tolu i tula le vai ia tātou ma tonu foi Australia ia New Zealand te loa ia tasi ele tula le o lo o a va ve fo i tātou ia i New Zealand Sino ina mai awa e atila na sila fanga na ilola ubai awe wa paulava ole olanga e pule ayo e mau e fili
Sangatsa lava nangasala to my say oh amor in my soul ole ola nga ilunga malalo I wanna if you are lo to relate to it manu malo my so se fa amalo si et mawa me uma ile lo famoni o watching on the day olana na ole to not to far sino ala hangelu lang say pa imay vichu pula se susuru malo simay a veces le necino mai I vi to my time my soul I wait for a long chinga na au mai or ilene olanga if I'm a molly my toe wa ve o masita iala I me uma olane olanga fa fetaile tua ilene ma putanga mai so se fa amalosi Te maua me uma ile lo famoni po watching on the day olanga na ole to not to far sino ala hangelu lang say pa inai for true pula se susuru malo sinai a veces le necino mai I vi le tato matai mai so se fa amano si e te maua me uma ile lo famoni po watching on the day olanga na ole to not to far sino ala hangelu lang say pa imay vichu pula se susuru malo simay a veces le necino mai I vi le tato matai
le whaatautai al tātou Paul Kalame, ia ili nei fo ia vai ngā le awhiawhi le watulata fo i le tu lai wha, ia i ona minute, ia e sfurmatolu, ia o toi sfurmatolu, ia minute ndale le tu lai wha, ili nei fo i vai ngā le awhiawhi, ia a ua lama lama wha, i fo i ngā luenga nisi to telo le tātou atinu. Whaatalo whantu sunga ia whaleulu, le umwhai ona mafuta mai, le sunga fo i July ngale, ia whaatalo whatu, lai nei fo i vai ngā le awauli, whiangai fo i maa o ngā fo i, le sunga ia Meli EJ Molio fa mui so fo manuia ia oe le sala i malota to tinu God bless ia le sunga ia you lai le mon moli melo fa anga ia mai ia i le FSK class APTC Mose Adrian Kiwi Isaako ia fa pe ma to assistance le tamaita i fa ia onga ia mataina le lo o ma futa mai le lo tal sanga le pesa Frank Saya ia ole sili le tau le leia ia tato fa fifianga na por tato fa tunga na le lo tato sanga mai nisi fa tato pa anga lo mai mo mai ia mai se mana tua le lo ta pena ia le tato wa na ia report ia mai se na vai nga foi mo sir fir tato wa tunu fa tato po kalame fa talo fa ma lo tato sponsors pe ona ile tato wa mo tonga upholstery ia ile lato wa onanga malato tato na tato wa tunu fa le tali malo o lato fa le o ta avale rent ia o me fau fale ma so so inga vai nga fai no so ani te oe ia e ala fo ile nei fo i vai tau o le tātou wa monga fo lau o le tau Messina Restaurants Samoana Rental ia ma le tātou Aqua Chemicals whaatalo whaatu e-shop pe ona whaangai na tātou M-Tala po tātou mobile money le lo whaafengo fie tu pe lafo ma tu pe maua le tātou wa tunu ia o na ia vaenga na ia po na ia pisinisi foi mana tua lo mfai foi ona fasalawina tātou wa onanga ia lau pisinisi po lau atina e foi leo lo o whaatau taiga le nevai tau ia i se tau tala whea ngai ia mafsosoani foi whamama avenga ia te oe ia mamawhai foi ona mātou wa whaasalalawina ia le so to inga vaenga fa una puina pe ona ima liu fa poiponga sfa now any special occasions em fa una so ania toilet to wa lope ia inei fa le launi wisa mo ia se ile atu tata wa fatunga pe ona talo sanga mai ia le sunga fo ia ulai ia ile tata Paul Kalame fo la Lavasiga le o mau fo ia ona tau fo ile le tātou tau a fiafi pe ona masani ai ia fiafi ia o aso itasi o ona emisi te ona e mafuta mai ai ia ele sunga ia ulai ia male sunga fo ia pisa sia morio o ia pe ona ia le tātou a onanga fo i fa awau ia iwa yaso te itasi e tonu fo ile tātou o tunu Tell
Tawilo atamato life Violeta Sililo Ola Tausa Amira Ilama Inusia Takumalea Ilama Nuku Ekalesia Mai fatu nga ia saya Frank Sola fa mai sili lo wola tau sa afia nai lo wola inosia mana ia upol pese ia fa mai tau nga ia le tau le leia ia lo wenga ia tato fa ia se me foi le ia e tau le leia oe ia malo fangi ai oe ia ai le ole vai nga foi le inosia pe ona ia le tusu singa le tato fa tunga na ia faftai ia tele lava le mafuta mai ia faftai tele atu ia le mata vasenga mo lo faanga thanks sis manuia le fa ungol tiute ol nei aso pesta lo pe faftai lava ia ina ia paanga nei ia po le vasenga na le FSK class APTC Mose Adrian Kiwi Sako faftai le mafuta mai ia mai se foi ia onisi foi nai fa na le sa fe ngai foi ma onga ia masuenga foi ole nei va yaso ia ma le nei kuata ma lo lava le tau ma lo le finau ia ta jonu le wo mai fol taimi ia ta to te lulu lima ma ta to fa to fai fo ile nei so lulu moli atul fa tai mal fa malo le ta to tunu malo la vai ta to le ngalu lue malo lon sai ia ile fa ngai fo ia ma tiu te fo i mangal venga ia se itasi le wa ta to o sia mai le o nga tonu fo ile nei vai so ia i fuanga ma ta pe nanga fo ta to tunu ia manatu le foi ole a o te ua foi le tato wa falfasala lau ia le a tato wa se atu tato po kalame tawa fiafi malau lo pe ia ile tu lai fase pa ia se mo le fiafi na nei ai moli atu le ngangal faftai ia ile mato wa vaengal nei ia ile tato pulenga lau lo pe ia male mato o fengal wenga umalava ia ile mafuta mai ia me se foi le ve ole mato wa tatua ia ma wala le fa longo ia se tasi me se le mai mo mai foi longo le tato por kalame mo le foi faftai ia le sunga makerita masio ia mo le ofu ia me se foi te unga foi ia le nei foi aso ia le mato vaenga na le tena le beauty island design ia mo le sponsors ia so te tasi ia ai manuia tele ia tiu te mafofuanga fe ngai ma uto me se ia ile alo atu foi ia i le manava yo ngaluenga faftai to foi le sunga ya Levi and tem kisa le moa thank you for your awesome service today Lily God bless thank you so much Levi and tem kisa le moa for watching us ia ai ile manuia tele ia to yang e to foi ngaluenga mafuta mai pea tato po kalame le tula le afiafi to filo ai tato le aso taeao ia ile taimi masani male tautua masani. Well, that's all we have for today. Thank you so much for tuning in and always watching our Loabay Lavasiga every afternoon. Thank you so much, Samuel, for